Fito La Mathata la tla la o fasa lena le Fito la hana o fasoloha wa phelela lefatshe la o lahla fatshe wa fahla sa hao semelo sefefo sa o fefola wa ferekana wa furalla tsa hao ditoro tsa fetwa lefela menyetla ya feta wa fokola le o feta o ntse o fiela dithwele tsa malapa a mang lapeng la hao ka la hao le fiela sa tla sa o imela sena sefapano sa o khotsofatsa ba kekeng ba o fepa ba emetseng fela hore o furalle ba tle ba di fokotse bitso la hao le fetwe mokofello ba be ba rere ho faela mehlo mafifing ba fafatsetse tlang ho fokoletsa ditshiu ho bohloko ho futuelwa ke bao o ba fufulelwang o fokotsa ya hao furu ba fule le hao futsaneile o ba futswella ba be mafureng le ha wena o ntse o fatela morao o fuwa morolo ke fahleho tsa bona tse fasollang mafito ha ba o bona ba o etsetse sebakana tlasa bona sefate seo moriti wa sona o fokodisa moye maikutlo a farase o foqwa ka mathata a hlokang wena wa fumane le dikarabo o elellwe a motho wa lefatshe mathata ha fele le ha o ka ifega ya difaqane o tlabe o fatalle sefela o bina sa babana hoba sa hao sefela se fahla mmuso ka lehlabathe se etsa batho ba famole dinko o fielwe ka thoko le ya hao mathata fasolla Fito La Mathata a hao pele fasolla a ba bang